ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الصدقة لتطفئ غضب الرب وتدفع عن ميتة السوء. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. معزز سامعين، قابل القدر والاحترام، حضرات علماء کرام و مربیان عظام و برادران اسلام و جوانان بھائیوں، الحمدللہ، Allah zate pake añí ar onoráre en ummotor fitna te fasador douror maze, Malaysiar zominor maze, Subangor maze azadir sáte salana jalsa goríballa toufik diye de yián beintaha cúkuriya, alhamdulillah. Allah Rabbul Alamin Kurane Korimor maze formar, مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله. Allah zate pake Kurane Korimor maze formar, ó manúic ólor mesal, zine nizor malore Allar rastar maze hóroc gore, modot gore. كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة. Hóde iín en uggwá danar mesalor dóilla, en uggwá danar mesalor dóilla, zibá meçi façiyóre uiththé háñtto sóra loi, foittó sórar maze 100 100 dana asé, tóile háñtto sórar maze 700 dana asé. Allah zate pake ayat ibár maze hár ek tobkar maincé buzíballa buli hoiyóre danar mesal diyóre buzái de. Allah zate pake formadde, ze maincé Allar rastar maze ek tiya hóroc goríbo, Allah zate pake 700 banaiyóre E thiañr bodolor mazé 500 neki dibo. Allar rastar mazé e thiañ zodi ekhelas loi de de óile, Allah zate pake e thiañr bodolor mazé 500 dibo. Allar rahámotor bándal, Allar dorbaror mazé honó sizor una fura nái. Etolla bóli óre Allah zate pake ek thiañr bodolor mazé 500 thiañ dibo bóli óre hótom no gore, bos no gore. Aró ki hoiyé? والله يضاعف لمن يشاء. Allah zate pake aró dabol gorí gorí dibo. Zalla bóli óre sa, zalla bóli sa, aró dabol gorí gorí dibo. Ek thiañr ekor bodolot 500 no, aró dabol gorí barái dibo. Íba ekhelas loi de de óile, dil kúli óre modot gorí de óile, musiyai no gorí de óile, Allah diyé de don doulotore, Allar rastar mazé, Allar Kuranor baganor mazé modot gorí de óile, aró dabol gorí barái dibo. Yar fore cóitane woswasa diyóre wa, thiañ di din homi zargói falla, hoiyóre woswasa dibo bóli ki hoiyé? والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. Allah zate pake cóitane takkara maribo de wa, cóitane duha dibo de íntun basai loibolla bóli óre. Aró ki hoiyé? Allah don doulotor mazé borkot diyóre tuañ gorí loiyé de pawar yían Allar hátot. Don doulotor mazé nuksan aní, longi átot loi rastar mazé liyane de yíano pawar Allar hátot. Etolla Allar rastar mazé zodi hóroca goré de óile, Allah don doulotore barái dibo, yían Allar wada. Allah diyé de malore Allar rastat hóroca no gorí sibi dóre de óile, Allah mana goijjé de zagat hóroca goré de óile, ettór mazé Allah taala don doulotore sini loi félaibo. Allah Kuranor mazé formar, لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Allah pake formar de, Allah diyé de niyamotor cúkuriya goré de óile, Allah niyamot barái dibo. Niyamotor cúkuriya mani, Allah diyé de don doulotore Allar rastar mazé hóroca goré de óile, Kuranor baganor mazé hóroca goré de óile, Allah niyamot barái dibo, yían Allar wada. Zodi hóroca gorí fari, hóroca no goré de óile, modot gorí fari, modot no goré de óile, ettór mazé Allah taala tuáñttú don doulotore sini loi félaibo. Añí hoóidde no, Allar Kurane hoódde. Añí onoráre buzíbolla bóli aró uggúa mesal diyóre buzáiyum. Yar fore ar uggúa ayator mazé aiyó. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة. Ere ayat ibar, foila foijjí de ibar agottún. Allah hoódde, honnúa asó? من ذا الذي, honnúa asó? Subangor Rohingyar bútore hon morotfua asó, nekkar dindar? Añí hoóidde no, saiyó, ayatottú hoóidde. يقرض الله, Allaré koros dibolla, قرضا حسنا, korze hásana dibolla. Allaré korze hásana mani Allattú koros lage niki? Tofsiror mazé leikké de, Allar dinor modot goré de óile, Allar Kurani baganor mazé modot goré de óile, hóde ín Allaré koros diyé fán, hondilla, ínoré Allah taala, فيضاعفه له أضعافا كثيرة. Allah zate pake ínoré Allar bengor mazé dabol gorí baráiyore zoma rakíbo. Dabol gorí baráiyore rakíbo Allar bengor mazé. Etolla bóliyore, añára zodi Allar Kurani baganor mazé sodeka gorí de óile, modot gorí de óile, Allah zate pake ínoré dabol gorí barái rakíbo. Motor fore suk dunúa haçile motor ín lob faiyum. Duniyar mazé dec bodolile decór thiañr nam bodole. Endilla ek decór thiañ, ar ek decór teka, ar ek decór riyal, ar ek decór rupiya. Ahérotor decór thiañr nam óilde sowab. Ahérator decót yían nam sowab. Tofsiror mazé lekédde, manúic ókkole Allar rastar mazé hóroca gorédde uwá, 1000 tiya, 500 tiya de di homi zargói buli taré, cóitane dúka diyóre Allar bála rastar mazé modot goittó no de uwá. Yíanoré mesal diyóre buzadde. Kuñire ekbar só biyaile 10 bar uwá biya. Lekin kuñiroré estemal gora no za, kuñiroré hána no za. Sóle goruye uggúa biya de otóba duwá biya de, goruye só uggúa biya de, lekin ínoré estemal gora za, ínoré háa za. Kurban aile házare házar zorai bela za, biyaire bari beraito aile sólore loile zorai bela za, ekeda ín háa za. Lekin ín farar mazé, bilor mazé zaile goru adde sól furaiya, kuñir dua goré de óile 10 bati mari dua goré, lon no fare uwá, kuñir nai de farar mazé. Kuñiri de biyaile kuare 10 bar uwá biya, só biyaile, lekin duaile lot fa no za, kiyá? Estemal gora no za de, ótolla ínor mazé borkot nai. Kuñiroré estemal gora no za, ótolla eçé borkot nai. Goru sólore estemal gora za, háa za, étolla buli ínor mazé borkot asé. Bil furaiya, fara furaiya goru, gura furaiya goru, sól. Lekin kuñir dua de óile kuñiroré lon no fa, ín estemal no de ótolla. Aró muúmikká zai buzó. Kua uggúattún, fanir kua uggúattún, fani lode zeto bicí loibo, eto saf saf uçíbo, eto saf fani uçíbo. Zodi kuattú fani no lode óile, gum fata, argua fata, zargua fata fori bade, kua íbar fani hom mac bade zaile bac uçíbo, ín felai diya foribo, estemal gorí no faribo. Yá yó tiañ zeto hóssa goríba, eto aró borkot dibo, bála bála rizuk dibo tuáñre Allah taala. Zodi hóroca no goró de óile ga, sibi dóri táko de óile, ó kuar mazé gum fata ar gua fata fori zibila kuar fani bac uçí felai diya foribo, tuáñre ar dattún dóri loi zaiyóre, fulice dóri, uzat khaiyóre, tuáñttú yar kibare dabol di fela foribo. Allah hoódde eçé no de óile, Allar rastat no de óile, Allar Kuranor baganot no de óile, Allah hoódde eçé no de óile, tuáñttú mone no hoódde eçé diya faibo Allaye tuáñre. Ó kuar fani felai diya fore man. Étolla zeto hóroca goríba, eto bec gorí dibo buli Allah zaate pake Kuranor mazé wada goijjé. Dabol gorí baráiyore dibo. Duniyar bengor suk kathile zagói. Lekin Allaró bengor suk kathile cúru. Duniyar mazé yó tuáñr amodonir mazé borkot dibo. Allar diya íba dui dóijja toluwaror dóilla. Duniyar mazé yó tuáñr amodonir mazé borkot dibo Allar wada. Moronor fore yó Allaró bengor mazé joma lob faiba. Yar fore Janab Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame hádis corif mazé formadde, "إن الصدقة لتطفئ غضب الرب." Becók, sodokar zoriya Allah zaate pakor guccá nibi zagói. Allar guccá nibe de bóle sodokar zoriya. Tóile Allah añárar loi naraz óiye de tolla, añárar amalor bec komor zoriya Allah zaate pak añárar loi naraz ói giyé goi. Ótolla din bodin azab át asé, azabottú basito mone hoó de óile Allaré razi gora foribo, Allar guccáre fani gora foribo. Janab Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame hádis corif mazé formaiye de, Allar guccá fani óibo de sodaka goré de óile, Allar rastar mazé, Kuranor baganor mazé sodaka goré de óile Allar guccá fani óibo. Yar fore, "وتدفع عن ميتة السوء", bura torikale more de ín basaibo. Manúic zodi eksiden ói, ikká ói, ukká ói more diya, ín óilde bura torikale mora. Allah taala índilla gorí more de ínttu basaibo, izzotor sáte moraibo tuáñre. Arekkán tofsil óiye de, bura torikale mora mani iman sára mora. Iman sára moribo. Zodi sodka goré de óile, bura torikale morattú basaibo mani, tuáñre kolima nosib gorí moot goríbo. Kolima nosib gorí ki goríbo? Moot goríbo. Allahu Akbar. Ar uggwá hádisor mazé aiccé, fottí dinor dua forista, binna eçé, Sikiuriti hísabe Allah di beça. Aijja noóile duniya bodoli zagói, ar dua di beça. Dua di beça de, tui uggúa dua goró de, "Ó Allah, tor banda zibá tor rastar mazé sodaka goijjé, tor Kurani baganor mazé modot goijjé dil kúliyóre, ibare don dolotore barai de." En hoiyóre dua goríbo uggúaye. Ar uggúaye dua goríbo de, zibá modot gorí fari modot nogorér, gúrai diyóre ikká ikká hoiyóre, súta tuaiyóre, zeéne ene thiañ diya nofaré fán gorí, baáre gúri gúri táikke daile fiañs gúre fán. Ei bella ar uggúa fírista iye boddua goríbo, keén hoibó? "Ó Allah, tor banda ibá modot gorí fari tor rastar mazé, modot nogoré, bahana diyóre eçe noza, tor Kuranor baganoré modot nogoré, tor dinor Kuranore muhábbot nogoré, ibár don dolotor mazé nuksan aní, ibár don dolotoré borbad gorí fela." En hoiyóre boddua goríbo. Fírista dua, uggúaye bála dua goríbo, uggúaye boddua goríbo. Bála dua goríbo de, ze tará modot goré, sodaka goré, Kuranor muhábbot dilo rakí, Allar Rosulor muhábbot dilo rakí, mane ze itarar lal fírista í dua gorát táibo. Don dolot barái dibolla, zodiyóre sodaka nogoríyóre bahana lagai, dinor modot nogoré de óile, Kuranor muhábbot loi búmikka no aiyé de óile, ibálla boddua goríbo. Allahu Akbar. Allah zate pake aiyóre añára beggúnore e fíristar bodduattú basi, fírista uggúaye bála dua goríbo dua, don dolot barái dibo hoódde, e don dolot Allattú barái loibolla Allah beggúnore toufik enayet formok. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Etolla buliyóre